Ní bhean fóbhar seocate, chuinnig Seán Paul agus Máire fógra faoi gradam gasce. Comórtas de chuid an uachtaráin éon gradam gasce, chuir siad an spéis sa bhógra. Bhearta siad go dúradís faoi. Chóir siad chun cainte leis an múntúir a bhí plé leis an gradam gasce lena spéis I léirú. Bhí si an sásta go raibh siad chun tuairt faoi. Bhína si go díreach cad a bhí a gceist. Dúirt si go dúrach si lámh chunta dubh. Mar chuidig an gradam bhí orthú scileanna nua ólam. Rinne Seán iirecht a neadóige hinnim. Cleachta a dhéanaan máistreacht a dúirt sé leis féin. Ghlach Paul páirt an ráma agus dólam Máire scileanna riomhaireachta. Rinne siad fad obair na gapal. Ina dhé sin, bhí orthú dul amach agus obair hóisialta a dhéanamh. Chinn siad lámh chunta a thabhairt sa teach altranas áitiúil. Bhí na seanóirí agus muintir an tí an bhuaachtaobh. Nuair a bhí siad a fágáil, thug siad bruntanas go na seanóirí. Bhain siad an tainmh agus tairmheh as an tríomh se oibre sa teach altranas. Ina hananta sin, bhí orthú páirte ghlacha I nimiachtaí spórt. Thaigh Máire a ri ag breacha an lé. Bhíoh Seán a dreapadóireacht agus Paul a snámh. Cé go mbeadh siad tarseach tréachta tnáte, watha gach duine acu chofaláin le breach. Deire bhí orthú toras thar oíche a dhéanamh. Chó siad go honad achtriachta agus rinne siad siúlóid an ada. Cúpla míon a dhé sin, bhí an brunna a tarlú an áras an uachtaráin I mbaile clia. Bhrun an tuachtarán na gradim orthú. Bhí clab go clúsa orthú fad.